can fly. Hey! Ingcham nangthu bil aphan. Nangtin lo, upset kecheplang. Oh, thangthe, thangthe, thangthe. Hey, tindi ma. Kana pi singkan bangsi apoi dambom pini arni. Menta si nirum nangloji. Puthot nanglitum aphan isi birta keme do. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Nanglitum kadokave aphan setame isi birta keme dopon-ik. Kedamtang asengkan asonthotsi puthot Karbi Film Society ahin pen Longli Chitu Karbi Talent Hunt puthot kebipon dopon-ikthu. Non duhu abangke dancing mate kekan lapen ke mono acting mate nanglitum kopisi ka-acting thek ma labangso aputhaksi kebipon pusi alanglitum pachinipon. Labangso audition setame non nangkeleji Matijong achiklo mate December achiklo tarik 4 arni Longmirjeng achatai KPS Taralangso Diphu along setame kebi pangchengpon-ikpo. Nanglitum apor chelong-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelangpon-ikbom ma comment section along tokpon-ik ra pachinipon-iktha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chinipon-ikpo. Hai ko! Hai ko, pilo kechuri kana lake? Dak pensi kehum di, dak si kehum di. Ake tiar hormu lo lake. Hai ko la bantha, bantha. Bantha ti. Kiki kalilo. La ana ke tiar si kecho. Eh, bantha, bantha, kopilo kecho, kolo, kolo, lang, lang. Hey! Bantha ti, bantha. Ake tiar hormu lo lake. Varo, dak varo. Jo lake. Ai ko, ai, dak bantha, dak bantha. Pilo, pilo. Cholo, cholo, lang kecho. Pitong chiplang ne dak ke tiar hormu. Cholo nang ladak po hum reke, ha? Pilo chiplang na lake. Ne chiplang tanglo ko la, you know, no. Hey! Ingcham nangthu bil aphan. Nangtin lo, upset kecheplang. Oh, thangthe, thangthe, thangthe. Hey, tindi ma. Non he. Film Society atum Longbi Chitu pat kangcheng le potang ho. Non. Oh. Te la kangchengpo pule nang kopilo ingcham cheplang reke ante. Hadak he ko, mono acting do, first prize 30,000 kipi pu ke lasi kecharlilo nang, kopi nang cham nang. Wang tun tabre. Oh, 30,000 first prize piji. Piji. Mono acting. Oh. Te chuning ason dak ke second prize ta dolipo bo 20,000 ba. Second ta dolo. Ako. Third ta dolo. Oh, 15,000 ta dolipo bo. Dolo. Lakh ta dolipo bo. Sinang phalang. Hoi, ko nang tu, nang pathu jok ma. Oh, la to nang cham ason kechiplang re. Ante adim ladak lipo bo, Taralangso lipo. Kecheng ke Taralangso lelo. Oh, audition do-i he? Audition do-i. Ako along along ta son Karbi Anglong dolap lipo bo. Mo arjude nang ko ada a-form nangtok. Arjude nang kali. Tarik 4. Tarik 4. Non. Ho, December lo. Non December tarik 4 pu arnisi nephan nangthan mang dolo. Oh, latang nang ingcham nang nang ma. Kok lo kan ke. Tam re ma si tin kok lo. To, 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 practice, practice, practice. Kok. La-an so selang ke, abisi ingcham nang halang na. Ne, char lo ko. Batang char lo ne ke. Oh. Hala, Diphu along do mati ko. Oh. Oh, ne la, thek ko. Lalo, lalo nang. Palong tan ji ne. Thek, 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 nang thek. Hik ko nang, nang tintar. Itum ne nang, nang. Ne cheplang lo pusi nai tin si nang vur pak lo ko nang thek lok si. To, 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 to. Longbi Chitu aphan lo ke di. Pakan tarik. Labangso audition along join fees lake 300 mate 300 rupees. Labangso kachepate along arta lake arta 10 pen chenglok hu sarpi sarpo arta an sitame nanglitum sitame chepate dun-ik longji. Kana pi singkan bangsi apoi dambom pini arni. Menta si nirum nangloji. Langroi. Inglong. Sarti. Aning sam hem chuto. Hei, ko jolong tu ngai. Ha? Semua lo. Itu ma. Oh. Practice, practice. Eh, ke practice. Practice lo. Udah makan ni no sam ke? Kan di. Longbi Chidu Karbi Talent Hunt. Film Society atum dance competition kebi lo di ko. Oh, kalang lo. Neke do choreographer si di ko. De lapu ke hem dam ho pilo ko. Bo arleng lun hem dam sap la lo. Arleng sap hem si. Arleng lun mati kono alun uda chot ke alun ke mo phithap chok ko. Oh. Mane ha solo na teng si neke practice pamelo. Oh, chipatun lek po. Chipatun po. Oh. Dak jo, Taralangso. Eh, kecheng he. Oh. Longbi Chidu Karbi Talent Hunt he. Oh. Pining ke dance competition ta do. Oh. Ningkan kep pen saru chipin an le ke kanun ta chok. Chok ba. Chine hong le kan thek pute la ta chok. Chok. Non ho tarik pho pen lo kecheng. December. December, tarik December. Nangli lo ko yo. Nangli lo. Neke lasi sang se pin practice. Oh. Tangka do. Oke. Kon ano ko tangka. First prize ke suri thomkep lo. Thomkep. Second prize ta dolang. Suri krepho. Ako suri kep. Sari ne ta do. Ako pu ta dolang. Kar nang lan ta. Chinam nang ke kan thik mati ko. La bhai ni thik munak lo no ke. Oh, thik munak lo. Charli le pin le ke. Charli pin lo ke teng. Lake arleng lo na teng ke non practice lap lo neke. Hindi bang lake bung group lo kai si cinema kelang ke. Arleng ma ke ne non pakka lo di. Nang lang pakka lo di. Melo, melo. Arleng sam hem chedam chok lo. Oh, chok lo, chok lo. Sengve. Sengve chok lo bo. Chok lo, chok lo, chok lo. Langroi. Langroi chok lo. Chok lo. Inglong. Inglong chok lo. Oh, Sarti puta chok lo. Chok lo lake thek pame kalo. Chok ven lo. Muthe arlong pen thengpi arong along tot palun palan abang ponpedet lo lake apor alam do mati. Do, do, do. Minute pho ave chike. Minute pho ave. Isi hangjo ma bu nangtum. Eh. Hana da tiri. Da, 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 da. Nangphan pai practice nanglang po. Da, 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 da. Da. Alanglitum pachini pon ateng ke, labangso audition setame Karbi Anglong angkang do-an setame alanglitum audition bi pon-ikji pusi pachini pon. La-an sose kachini pon-ikji aphan nanglitum alanglitum aphan setame contact pon-ik tame. Contact number lake 6002317203. Lapen ke 7399354315. La-an sose kachini pon-ikji aphan nanglitum cheparjan theknei abangphu akehai Sonjoy Terang alangli pachini pon alamthe arju pon-ik tha. Puthot nanglitum aphan isi birta keme do, ning hanghang atum aphan, lake Longbi Chidu Karbi Talent Hunt pu nelitum Karbi Film Society ahin pensi laso chepate bi pon, lake kachepateji lake dance competition lapen mono acting. Mono acting mate la nanglitum kethek acting pima ajat ason ta chok. Minute hini, minute kethom lason nelitum lang ponpo, ingvai ponpo. Lasi ning hang atum pulote nanglitum laso chepate dun tame. Lake non nelitum kebi ponji lake Matijong mate la December achiklo 5 arni. Dak Diphu Taralangso pensi nelitum pangcheng ponji. Dak tangdet pen aphi pulote nelitum kaprek kaprek ahavar along ta nelitum laso chepate date bi ponji. Lake nelitum Facebook a-page do, lake Longbi Chidu Talent Hunt pu laso a-page along nanglitum langdamlo pulote laso a-date nanglitum long ponvoiji. Lasi nanglitum laso a-page along damnon anke nanglitum dak theklongpo. Laso chepate along kehai pon anong-e labangke, winner abangke 31,000, lapen first runners up abangke 21,000, lapen second runners up abangke 11,000. Lasi nanglitum ning hang abang do pote laso chepate along vang tame, chepate dunji lake join fee abangke only 300. Pharo kethom vet, lasi nanglitum laso chepate along vang-ik tame. Kardom. Lasi nanglitum komat matsi labangso kachepate along kachepate dunji aphan ning kehang rintin ma nanglitum chepate dun-ik hor tame. Pini a-video kelang ning chingsam-ik pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik rongverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini a-video ke pon-ik avelo. Kardom.